program. Teaching staff of Jain College of Arts, Manipuri Department, aduga akogi chhatrasinga loinana Tripurada lakjariba khongjat asida sumaina akogi akogi damakta reception program ama sumaina pangthokibase masi akogi yamna ngakpa aduga yamna sunungaiba aduga akoida yam tangna thokpa adugumba program amani hana lawdei aduga masmaina tawbisi akoina thengnagani haibasu thajarudaba akoina just akoina Tripurani khongjatida akoi chhatrasinga akoigi Manipuri department ki oina ojasinga loina Tripurada satlaga Tripurada leiriba akoigi mitisingna khundaraga leiribase masi akoina yengningba ama sum pokjaba haitare aduga akoigi chhatrasingasu akoina kamaina leiriba haibana singbase masi sum ngan chaningbaga loinana akoina ismana study program haraga akoina principal dagi DC dagi permission loroga ismana lakjabani adu lakjabasida akoigi aidi kali akoigi madam Birorana aduga akoigi buo mangoga makunina aiga contact tawnaraga ismana yani laoko na haraga yana akoigi yam wana lakbase akoi awabase amata thengnajadre railway station dagi adum dahoina pick up tawbiraga adum mana thamne aduga sumaina pangthokpa program si adugi mati nungaijare aduga akoina amuka hena ngasigi function asida aihakna mayamna mafamda thamjanibasi akoigi Manipuri singi hadi Imphalda leiba Manipurda leiba Manipuri sing aduga mafamsida Tripurasida leiba Manipuri singsida akoigi lakna leinaragasu adugi mati relationship nungsinabagi mari amadi lei haibase aina ngasi tasingna khangdamajai aduga akoina sumaina akoigidamata matam mangna adagi akoigidamata khambiraga mayamna leibiragana akoigi support tawbirabase masigi damatasu adugi mati khangnaigana nungaiba potse aduga akoigi akoina maruina aim tawjarapasi adugi Manipuri আরেকটু বাকি রয়েছে আমি ফোন করব আরে আমি কইছি না ফোন করব এখন মাত্র প্রোগ্রাম আরম্ভ হয়েছে আরো আধা ঘন্টা adayda akoina thengnajabasi ngarangdasu akoina thengnajabada kanogi akoigi akoina ngarang chakisido 나는 가마 sonthami 나는 가마 chatpada naran khamada akoina chappada ahli ma thengnajari lalita na ma thengnajari adu lalita sina wari monda akoina kamai tawdana sida leiriba meti singsi punsi mare sida maina tawbage aduga akoigi asongi chatnabida sida